bukhi na jabo na. Hoi. Opor te tu bishi ase. Hoile bi khuri bishi dangor ase. Hey everyone, once again welcome back to my channel. And guys, today we are going to search some wild vegetable leaves. So let's see whether we will get or not. So yeah, stay tuned. Aila haba. Ala koi etu moikhan kotha para. Nagamese te aro English te ki koi najane de. Apni khan janise koile comments te kobi. Sabi, yate bi giri na ase. Kiman paise? La. Koi. Ama para hi bishi pai na ase. Yate rakhi thakibo. Bag phuni khan para dhuri na ase. Etu bishi taste ase de. Yeah, aji to bosti, Kechok bosti te ja, jungle te ekbar berai kena jabo koi kena. Ghor usor te jungle te jai kena ase, hoile bi tenga kiba guti pai kena ase. Bishi sal etu guti bi pa nai, aji hi pai ase, aji to khai jabo koi kena. Olop uthai ase, mati te gira hi. Khuri te to aru uthibole napare, opor te to bishi ase, hoile bi khuri bishi dangor ase. Etu para mati te gira khan hi uthai kena loi jai kena khabo. Koi etu la khuri to etu ase na? Oh, etu ase. Opor te tu bishi dhuri na ase hoile bi. Tate jabole tu naparibo. Etu para mati te gira etu khan hi uthai ase. Paise na nai? Guys, sabi etu rushi sabji ase. Aro bishi deri hua piche te aji pai ase. To iman khushi para bisari ase moikhan. Hoile bi bishi bhag tu manu para uthai na ase. To ekta duita bachi na thaka tu moikhan bisari ase. To aji rati tu etu ekdam taste para banai na khabo, boil kuri na khabo. This is hokshoshik, okay, hokshoshik. Hoise cha, nai. Hokshoshik loise. Hokshoshik nai, nai. Sob to manu loise, na, like, tu sob to manu loise. Opor phale jole, etu kina danibo na, sabi na. Kote? Bishi ase tate. Etu? Ini danibo to. Koa? See guys, etu rushi sabji to ghas opor te ini uthi jai. Aro guys, etu sabji to kha aro nakha jat thake. So we have to make sure to get the right one, otherwise misa misi uthai na nakhabo lage. Guys, etu pata la bi season thake. Etu season par hoise koile pata etu tita hoi jai. Hoile bi moikhan season te ena khaise koile mitha thake etu pata toh. Toh ena ase. Sabi, ena loise. Ghor jai nai, sob khabole time te arrange kuribo na. Ida ani tu ni thalibo. Aise, moikhan ekta bag ta khata kuri loise. Khata hoise. Khai photo hoise, khaile bi khai khatam nahobo. Are? Yate na, etu tu khali. Khali ase, hoile bi cha time te moi khuri bukhibo. Chalo, chalo. तुम इतना जल्दी जल्दी क्यों घूम रहा है? हमें पत्तों से डिस्टर्ब भी हो रहा है। घूमने के लिए। तुम ऐसे वैसे पीछे मत करो, मुझे परेशानी होता है। Ala hi ala bo. Last year tu etu jaga te bishi thakise. Hoile bi eku bi nai, aji tu olop bi pai na ase. Hey. Etu bi lobo. Aru bi olop pai na ase. Hey. Put this one. Moi tu bishi khushi pai etu khan khabole na. Ama khan para olop uthai na ase. Etu tai jun para bi uthabo koi ase aru bi. Achar banai na rakhibo etu khan. Bishi ase. Oi, achar banai na rakhile bi taste ase. Tenga khan paile tu moi tu nachare de. Chalo kya sam? Kiba patta ba lagi na ase moi ke. Kiba lagi thaki na, mi ange. Moi ko to ina te nathake. Bhal to etu patta to bishi bia ase. Sana koi de moikhan koto para. Guys, sabi to etu patta to bishi bia ase. Etu patta para moi ke kati na ase. Aro etu patta para sting kura to 2-3 days ena bi bhal nohoi. Bishi bia patta ekta ase etu. Moikhan phale to bishi thaki etu la. To sabi bhal para. Anya nga banung dita. Anya nga banung dita. Sabi tu ena patta bishi ase. Bhoi lagi de etu patta ke tu. Hoi jabo. Sob to. Ai, manu thaisha. Etu to moikhan jai ase uthai na. Takhan moikhan ke rukhi ase. Sobse bhal wala taste kuri sabo. Bishi bhal dikhi na. Sabi ya, imani pai na ase. Sabji to. Etia to khurai ase. Rasta te kiba pabo na nai sabo. Hoi. Hoi. Tui bata ba nai. Khuri bi, khuri bukhi na jabo na. Hoi. Khuri bukhibo. Aho, mi hang ma na. Sabi koise na, khuri paise. Khuri bukhi na jai ase etu. Khuri hoile bi olop hoile paise, sabji hoile bi paise, olop to ekbar khabole karne to.